Ja Audi sai selle siis kiiruseks 200 km tunnis. 200 for Audi. Nii. No ei ole siin lihtsalt lahendused, selles mõttes, et ega need diislid tõenäoliselt ma tahmasin nii-öelda nalja pärast, et nad kõik üritavad siin viimast võtta. Et tegemist siis Audi A4 kahepoolese turvodiisliga V-klassi autoga aastast 99. Ise ta siin öelnud, et 300 plus hobujõudu on autol. No, mis sa oskad öelda? Et see nii-öelda vanakooli diisel sõitis praegu 254 km tunnis. Et the last hour was the result is 254.